Isyarat bantuan. Meunyoe nyan haba tapatéh ataupun meurasuk dalam jiwa geutanyoe, naudzubillah, bék reumpok lom dalam até aneuk-aneuk geutanyoe, bahaya rayeuk teuma nyan. Rasulullah uroe malam dilah daya geupeuislam ureuëng, di awak nyoe dilah daya kiban cara beukafé ureuëng, 'et na jiôh beda. Cara tapeugah memperingati Maulid hana faedah. Kiban cara mantong ngon uroe nyoe mantong tajak patéh na ureuëng nyang peusulet di ateueh agama Allah. Mereka sebenarnya ingin menghilangkan Al-Quran, cuman pelan-pelan mereka punya tujuan. Al-Quran mesti tercabut dalam kehidupan geutanyoe nyang tapeugah droe teuh Islam. Makanya, bermacam taktik politik yang mereka lakukan. Mereka tak senang dengan kehadiran Islam. Mereka hana senang dengan kelahiran Nabi Muhammad. Mereka memutarbalikkan fakta dengan alasan bermacam-macam, bahkan berani mengkafirkan orang-orang yang merayakan Maulidan. Mereka berani mengatakan orang-orang yang memuliakan Rasulillah lagée nyang tanyoe peubuet dipeugah berlebihan. Karena buet nyoe hana keujadian bak Nabi, maka orang yang peduli dengan acara Maulidan, orang itu akan masuk neraka dikarenakan kafir mengadakan sesuatu yang tidak dicipta oleh Rasulillah. Hai syara meutuah. Meunyoe nyan haba tapatéh ataupun meurasuk dalam jiwa geutanyoe, naudzubillah, bék reumpok lom dalam até aneuk-aneuk geutanyoe, bahaya rayeuk teuma nyan. Rasulullah uroe malam dilah daya geupeuislam ureuëng, di awak nyoe dilah daya kiban cara beukafé ureuëng, 'et na jiôh beda. Nabi uroe malam geuilah daya ngon sahabat, geutanyoe manusia nyang na lam donya nyoe beu-Islam. Para ulama-ulama dilée, para syuhada-syuhada jameun, para aulia-aulia dari awai keu awai, geumeuteuleuah, geuilah daya, geumeururu darah untuk geupeutamong ureuëng dalam Islam. Ibeudôh awak woe Arab lawét nyoe nyang ladôm-ladôm, ipeuteubiet ureuëng lam Islam saboh-saboh gampông. Nyang keudub nan beda. Mana rencana seutôt geutanyoe? Na rencana patéh. Hana payah meutaksimah pih nyan bahasa. Takira ju meunoe ureuëng cari-cari perhatian. Walaupun ramé cit nyang ikot, nyang keujeuet hanjeuet jimeurunoe agama kon seucara jalur agama. Nyang meurunoe agama jak bak teumpat, beutrok, teukeudi tadeungoe bak media, maka pajan na watée jak jelaskan, jak mita penjelasan peue teuma nyang tanyoe deungoe supaya sah deungon talaki geutanyoe. Peugét Maulid. Tameuseulaweuet. Tabagi-bagi makanan ngon ureuëng-ureuëng nyang memang membutuhkan makanan. Berarti geutanyoe taamalkan Al-Quran. Ureuëng peugét Maulid kon ureuëng gila Quran, ureuëng peutimang asoe Quran. Tasanton aneuk yatim, lagée tanyoe peubuet tanyoe walaupun ala kadar. Paling tidak geutanyoe dalam buleuen nyoe, dalam thon nyoe, karena ka treb geutanyoe geuancam lé Allah Taala sebagai pembohong dalam agama. Tanyoe nyoe ureuëng nyang hana sayang kepada agama sampai Allah Taala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Pengkhianat, orang-orang yang mengkhianati Islam adalah orang yang hana sayang keu aneuk yatim. Meunan dalam Al-Quran. Tabeudôh malam nyoe geutanyoe tateubiet daripada ancamannya, tahantom, taamal Al-Quran. Bunoe uroe tabagi-bagi makanan. Tameupeutubiet-peutubiet makanan ubé-ubé nyang na mudah. Tajok kepada keluarga droe, tajok keu aneuk yatim, tajok kepada fakir miskin. Untuk tanyoe teubiet daripada ureuëng nyang ka geucap lé Allah Taala pengkhianat dalam Islam. Bunoe tapeugah, "Ya Allah, kamoe kon pengkhianat." Karena nyang rôh dalam orang mengkhianati Islam, orang yang tak peduli dengan anak yatim, wala yahudduna ala ta'amil miskin, orang yang bakhil, orang yang kikir, tidak mau berbagi makanan dengan orang-orang miskin. Tanyoe bunoe ka lheueh tabagi. Nyang gét, nyang gét, tapi hai dah peubuet. Bék sithon sigoe Maulid nyoe, tiep uroe. Tawa nyang papai-papai teuh tahu. Hana manok nyang teungoh dara, manok-manok nyang teungoh iduek aneuk. Kafé. Man na geuyue trok tingkat nyan? Hase deungon cara khanduri. Nyang peunteng, roh tanyoe ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi. Kiban arti inti peurayeuk uroe lahé Nabi? Inti daripada memeriahkan, memuliakan, menyambut kehadiran Rasulullah adalah dengan mengamalkan apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Meunyoe beutôi geutanyoe ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi, bék lé tatinggai seumayang, Bu. Nyan nyang mulod bibi. Ureuëng hana seumayang, awak hana patéh lahé Nabi Muhammad. Nyang kubui buet, mah hana ipeugah sagai. Kiban cara ilôn hana gara-gara hana seumayang hana kupatéh lahé Nabi Muhammad. Ilôn kupatéh lahé Nabi Muhammad, man kuseumayang sagai tan. Nyan keunan droeneuh roh ureuëng hana patéh. Lahé Nabi Muhammad, keupeue geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah? Ngon sabab keuhadiran lahé Nabi Muhammad, lahé seumbahyang limong watée, ya. Dalam peujuangan Rasulullah, Allah neujok seumbahyang siuroe simalam limong watée keu umat Nabi Muhammad. Ureuëng nyang patéh nyoe Nabi Muhammad, nyang peubeutôi Nabi Muhammad nyan Nabi, geuseumayang. Ureuëng nyang hana seumayang, hana geupatéh na Nabi Muhammad. Makanya, geutanyoe bék teukeujot watée na ureuëng peugah bak geutanyoe, kadang hantom tadeungoe. Nabi jeulaih neupeugah, "Man taraka salati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang limong watée, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb. Pakon han geutanggong jaweueb lé Nabi keu ureuëng hana seumayang? Kareuna ureuëng nyan han geutem tanggong jaweueb droe keudroe geuh, han geutem akui Nabi Muhammad na lahé. Peue patai uroe kiamat deungon Nabi ka meurumpok ngon geutanyoe? Seulama mantong na i donya nyoe, tanyoe hana takui na Nabi Muhammad. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana akui Nabi, ku. Ilôn tugaih peugah. Nyan ka tapeujeulaih, ubé-bé jeuet tapeujeulaih. Meunyoe dum nan tapeugah han meunyoe di, nyan hana tong peugah lé. Paléng-paléng nyang keupayah tong paké. Hana geuyue trok tingkat nyan. Karena kon ranah. Ureuëng nyang lawan aturan Allah, nyan awak nyang lawan Rasulullah. Untuk apa kita memeriahkan kelahiran Nabi, tapi di balik daripada kita memuliakan Rasulullah, kita menyakiti mereka, menyakiti Rasulullah dari belakang? Maulud tatem peugöt, khanduri tatem peuneuk, trok bak seumbahyang ka han tatem. Nyan Nabi geutanyong, sewajarnya geutanyong, "Boh ka, nyoe di awak droe keuh ka sambot uroe lahé lôn. Bunoe kah ka peumulia lôn, nyoe pakon ka peuulok-ulok lôn. Teungoh malam lôn ék u langét, teungoh malam lôn beudôh bak teungeut. Lôn jak cok buet nyang geuyue lé Allah, pakon hana ka peubuet, nyang kubé buet droe keuh horot kadang." Nyan meunyoe tapajeh meunan. Semuanya demikian. Meunyoe tapeugah le that macam, karena tan timpu buet nyang geuyue lé Rasulullah. Oleh nyan lé geutanyoe dalam taperingati Maulid tameuseulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sama-sama geutanyoe tameuseulaweuet kepada Rasulullah, karena geutanyoe tapeugah droe ureuëng nyang beriman. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe, apa nyang geutanyoe lakukan bak malam nyoe seala kadarnya, walaupun bacut tapeubuet, tapi insya Allah akan jadi balasan nyang setimpal lé Allah dan akan mendapatkan kemuliaan di sisi Rasulullah.